moni ndi nkhani yachitika ku USA koma yokhudza anthu aku Nigeria. Yachitika pa 26 January yeti inatuluka koma mene nkhani yake inatuluka kuti bambo uyu dzina lake Dr. Ikenna Eriene wa zaka 36 ku USA anachoka ku Nigeria, anapanga maphunziro ake a udokotala mpaka anapanga specialize kukhala cardiologist, doctor woyang'anira mtima, doctor wa mtima nde sidokotala wa masewera yeti pa zaka 36 kukhala cardiologist yeti akuti anali munthu oti mu community yawo ya Nigeria ku USA ko anthu amamukonda, amamudalira, maziziwa kuti anali ngati inspiration kwa anthu ambiri kumaona kuti chitsanzo chabwino kuti mnyamata waphunzira ndipo wachita bwino nkukhala cardiologist pa ntchito yabwino ku USA salary yake imatha kufika 500,000 pa chaka, that's US dollars. So ndi ndalama zambiri kwambiri, ndalama yabwino nditero eti ndi anthu onena kuti amakhala moyo wabwino kwambiri. Nde Dr. amagwira ntchito yake chani koma nkhani yake inatuluka pa 26 January po kunena kuti Dr. Eriene azipha anthu, kufufuza azipha zachikhala bwanji ndi kunatuluka zambirimbiri, mablog, amalemba, madani kumanena kuti wazipha chifukwa chonena kuti anayambana ndi mkazi wake mpaka na mkazi anapita ku khoti lalamula kunena kuti azilipira $15,000 pa mwezi child support ende kuthandiza ana chifukwa choti anthu alekana ndakuti zinamuchulukira kwambiri, zavuta mpaka munthu atani wazipha. Nde anthu anayankhula kwa basi kunena kuti taonani azimayi zimene akuwapanga azibambo wakapita kunja mamuna mpaka na wazipha. Munthu wa mtundu wanje afuna 15,000 pa mwezi, munthu angamalipire ndalama zimenezo ndani? Anthu amanena kuti doctor wabwino kwambiri, doctor ufatsa kwambiri, chitsanzo chabwino, achosa moyo wa munthu, ampangisa kuti aziphe. Anthu anayankhula zambiri edi koma chilungamo chenje chinachisanatuluke. Ndezapezeka kuti I think abambo ake mkazi wake anazapsha mtima nawonso nkupita pa social media kukalalata nkulemba zinthu kuti anthu kodi mukuyankhula zinthu simukuziwa bwanji ende. Nde nkhani yawo anthu pamene akufufuza akupeza kuti Dr. Eriene anapeza mkazi dzina lake Suzette, tsikana Nigerian, nayenso anapanga medical science. Anthu onena kuti onse ophunzira zabwinobwino analengezesa kuti afuna kupanga ukwati, anapika maposta awo chani koma pali mphekesera yone kuti ukwati usunapangike, kaya unalephereka ifa chani, kaya unapitira apo posi pakumveka bwinobwino kuti anthu anakwatirana akapenayi. Koma ngakhale za ukwati palibe umboni, anthu amakhalira limodzi ngati banja mpaka anaberekerana ana. Koma kuti mwana wina anabadwa ulumali kwambiri oti anali kuti amafunika chithandizo chambiri kwambiri tsiku ndi tsiku. Nde anapezeka kuti after zaka zitatu anthu aja atakhalira limodzi banja lija, Suzette anathamanga anapita ku polisi kukanena kuti kuli domestic abuse ku nyumba, akumenyedwa kaya kutani mpaka nkhani inapita ku court litaona banja court limachita investigate eti silimango yankhula. Napeza kuti mapepa ake, documents yake aku court anapanga order kunena kuti Dr. Eriene asamuyandikire mkazi wake, asampangeso contact, asapiteso ku sukulu kwa ana, asachiteso contact ana, ola asapiteso kumene kumaleredwa ana. Zoterozo nde opanda background anthu mukhoza kungoyendera court order. Kuti court kufika popanga order choncho ndi kuti panali china chake chomwe sichinali right chilipo chomwe anapanga Dr. Eriene, kuti court mpaka nalikakaniza kunena kuti asayandikireso ana, asampangeso contact mkaziyo. Zitatero mpamene anthu anayamba mpungwepungwe kukangana nkhani ya chani ya child support. Nde anthu akasiyana choncho nthawi zonse ngati nkhani ili ku court, especially maiko akunja, child support imakhala nkhani kuti ngati kholo limodzi latenga ana likusunga ana ndeti wina yakuyenera umapanga support. Komanso osati choncho chabe, zimatengeranso kuti anthu koda kulandira ndalama zingati. Amene akulandira ndalama zambiri nthawi zambiri ameneranso kukhala amene akutani akupereka support, ndipo amaonkhesera malinga ndi salary yako. Samangokhapa ikungoti ngati ukulandira ndalama yochepa basi akudulira ndalama yambirimbiri, amawerengera kuti iweyo yomwe itakukwanire kuti ukhale moyo ndi chani, komanso ana ako yomwe itakwanire kuti izathandiza moyo wa tsiku ndi chani. Nde anapeza kuti anapanga ndalama ija, anatchula ndalama. Anthu pa social media
pochita ma accusation yawo amanena kuti ayamuza kuti alipire 15,000 pa mwezi. Zapeze kuti zonse zinayi zabodza. Khoti linapanga order kuti azilipira 1,900 pa mwezi. Koma figure ya 15,000 inabwera foti samalipira miyezi ina. Ndakuti ukamapanda kulipira ku USA imakhala chani ngongole. Palibe zonena kuti ndidumphisa mwezi uno zathera pompo. Imakhala ngongole yone yoti ngati sukulipirabe amatha kukumanga ndithu. Ndewe akuti Dr. Eriene sizinawakonde anapita ku khoti ndi nkhani kubwereranso kuti akatani akapange zonena kuti mulandu umvedwenso kupanga ngati apanga apilo. Ndi anapezeka kuti kwa apili kuja analuzaso. Anauza kuti no ndalama zomuzitanibe muzilipirabe zonse zikhali mene zinaliri nde autana apsha mtima. The according to abambo yake ankaziyo anaposeta pa social media analemba kuti Dr. Erienewa anapsha mtima ndi kunyamuka kupita kunali ndani anakangwira mkazi analekana naye Suzette ndi ana omwe atatenga mfuti analozesa ose mfuti ngati zoti afuna kuwapha iti inali hostage situation koma pomwe anapita apo nani analipompo ndi akuti nani anakwanitsa kuthawa atathawa nani uja anakayimba phone ku polisi. Dr. Eriene aja inali hostage situation yone yoti alozesa ana ndi Suzette umfuti kunena kuti apa matherano koma atamva polisi akufika Dr. Eriene anaziwombera nkuzipha pamaso pa ana ake pamaso pa ndani pa Suzette maomo awombera ndani awo nde ngani yake imene anadziphera ndi pamene popo pamene anthu ena atangomva anangofikira to direct kuyamba kumpanga blame ndani Suzette kunena kuti zonsezi ndi Suzette anali dokotala ofatsa anali munthu wabwino janjani pamene background samayidziwa nde anthu no pamene anatutumuka abambo ake Suzette atanena kuti no mwana wanga msantero so munguziwa zomwe wakumana nazo nde nkhani yake yomwe inakhala ngati yachuluka kwambiri ku Nigeria ndi imene yoyo kuti munthu mpakana wazipha zinzonena kuti banja limatha akanavomereza adzilipira aonde ana ake sikuti akulipira ndalama ikupita padera akulipira ndalama ikupita kwa mwana wake kwa ana ake adzidya chakudya chani koma ndi mmene zatani ndi mmene zathera. Iyo ndi nkhani yomwe yachuluka ku Nigeria komanso ku USA. Anthu analata thaka le mawu koma asanadziwe kayi kuti chenjeni chimachitika njani. Ziko mwambiri.